Algunos sobrevivientes dijeron que escucharon fuertes explosiones dentro del barco antes de que comenzara a hundirse. Otros aseguraron que el barco se partió antes de que entrara suficiente agua. Philip Franklin, vicepresidente de White Star Line, afirmó en una conferencia de prensa que el Titanic no pudo haber chocado con un iceberg, pero horas después cambió su discurso. Milton Long, pasajero de primera clase, dijo antes de morir: «Hubo una explosión en el barco, no fue solo un choque». Entonces, ¿realmente el Titanic chocó contra un iceberg o fue una explosión planeada para hundirlo?